d-izzin, taddart meqqar Lḥendis, imi d-heggan ad mmagren tafsut. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim leqdicat i d-heggan i wass-agi. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, aql-aɣ ihi di taddart n Ḥendis, ssewjaden-d i umagar n tefsut, akka tettwalim. Tella temzikkent dagi neɣ l'exposition, tahin iɣman, azemmur, ifelfel azeggaɣ, akk d ijeqduren-agi akk n zik. Atnahin iɣman dagi d zzit uzemmur. Win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Akka tettwalim ihi, nniɣ-d timzikkent, heggan-tt-id i umagar n tefsut, imi Leqbayel icudd wansay-nsen ɣer ugama. Atenta dagi tqendyar daɣen. Atenta tqendyar n Leqbayel, timzikkent nniɣ-d neɣ d l'exposition, heggan-d dagi i tmeɣra n umagar n tefsut. Anti dagi tiqendyar n Leqbayel, ack-itent, tiqendyar n jida i d-yeffɣen aseggas-agi. Semḥi kan a xalti, ad ɛeddiɣ. Iwa akka. Tettwalim dihin, neɣ d ijeqduren-agi i sseqdacen Leqbayel di tudert-nsen n yal ass. Azul fell-ak a Mass. D acu tessewjadem meɛna ass-agi? Ass-agi newwi-d cwiṭ uxerrub, cwiya ileɣman, cwiya azemmur n umlaḥ. Zzit, ifelfel azeggaɣ. I lbiɛ neɣ l'exposition kan? Nxeddem-it i ccbaḥa, akka, win yebɣan ad yaɣ, ad yaɣ. Akka. Akka. Yettma ass-agi theggam tameɣra i umagar n tefsut, yak? Nhegga tameɣra. Taddart-agi Ḥendis. Ha? Taddart Ḥendis. Deg At Rẓin, Iɣil Ɛli. Iɣil Ɛli. Tabiɛa Iɣil Ɛli. Twulfem kul aseggas txeddmem akka? Kul aseggas nxeddem akka. Tettmagarem tafsut. Tettmagar tafsut. Tanemmirt a Mass. Akka tettwalim ihi, mazal-aɣ di taddart-agi n Ḥendis, d leqdicat-agi d-swejden akka ilmend n umagar n tefsut. Aql-aɣ newweḍ-d ar dagi, jebdeɣ-d ifelfel-agi azeggaɣ, iniɣman-agi d uzemmur akked wayen nniḍen. Azul fell-ak a ɛemmi. Azul, ɛeslama-inem, ahla yes-wen ar dagi ar Ḥendis. Merḥba yes-wen. U merḥba yes-neɣ tani, nekkni tani d inebgawen ar dagi. Tanemmirt. D acu yakk wigi i d-theggam akkagi wigi? Pas de problème. Heggaɣ-d am tmitar wagi d ifelfel tacwin. Wagi nekkni neqqar-as ticelbuɛin, i kunwi amek? Nekkni neqqar-as ifelfel tacwin. Ggarent ar teccuyt. Ggar-it ar teccuyt. Heggaɣ-d am tmitar wagi d taẓmit uxerrub. Akka, d awren uxerrub, yak? Ti d taẓmit uxerrub, awren uxerrub d temẓin. Yettma yexleḍ. Ad yili yexleḍ. Wagi d awren uxerrub. Wagi uxerrub weḥd-s, wagi, wagi uxerrub weḥd-s, wagi d temẓin d uxerrub. Racine, wagi d lkesbar. Winna d lkesbar. I wagi? Lkesbar, oh, yeddiz ara. Wagi d serduk. D acu-t? D serduk. D tifelflin-nni. Ifelfel aqerḥan. I winna? Wagi, wagi d ifelfel lemleḥ. D acu-t ifelfel lemleḥ? Wagi nxeddem-it nekkni, lejdud daɣ i t-ixeddmen. Puisque zik ula ḥedd congélateur-agi, ula ḥedd les frigidaires-agi. Alors, yenna-yi-d ddmen-d ifelfel, ini-s cwant, ferreḥ, ad s-kksen iclaf, ad s-rren lemleḥ, ad s-rsen iṭij ad yeqqar. Tanemmirt, tikkelt tamezwarut i twalaɣ ccɣel uqeddid acedluḥ, yak? Voilà. Le même système. Deg useksut ad yeffur, ini yuɣal d acedluḥ. Tanemmirt. Tura ad uɣaleɣ ɣur-k, akka tettwalim ihi, ata wurar n lxalat. Atan uɣaleɣ-d ɣur-k ihi. Uɣal-d ɣur-i. Dagi, ddwa n tiskert. Ticcert, tiskert neɣ ticcert, acu? Cemmi-tt, ṣṣuḥ ad teẓreḍ. D acu, ticcert, acu tesɛa akk-i? Ticcert, tesɛa ṣṣber, tiskert, ṣṣber, ifelfel abeɣdan, zzit uzemmur, d lemleḥ. Wagi xeddmen-t i lmaklat, yak? Wagi xeddmen-t i n'importe quelle makla. Ur trebbuḍ ara lmakla-ines. Ila ṭumaṭic keclem. D acu? Ṭumaṭic keclem. I tagi d acu, amek i s-txeddmem? Tagi tani ki lmakla. Tesɛa daɣen lemleḥ, yak? Tesɛa lemleḥ. Ccɣel ifelfel-nni. Kif kif. Leɛmer walaɣ ccɣel-agi ala dagi, teẓriḍ? Dagi, lhadut ḥman. Txeddmem-tt seg zik wagi? Seg zik u zik. Twalam leɛwayed n Leqbayel mgaraden si temnaḍt ɣer tayeḍ. Wagi d ifelfel n tmurt. D asehlan, neɣ? Wagi d azemmur. I wagi, amek i t-txedmem, mačči s ddwa, yak? Hati, naturel. Naturel? Wagi, ad tezzuḍ azemmur, ad trekbeḍ aman, wezzeɛ aman-nni fell-as. Nti tewzeɛ aman-nni fell-as, zzer-as lemleḥ, sers-t i yiṭij ad yeqqar. Ad yeqqar, akka. Wagi d iniɣman. Naturel. Wagi d iniɣman. Wagi d tazzart, wa yeqqar-as iniɣman, wa yeqqar-as iḥbuben. Atan d ilegɣanen, ack-iten. Ah? D ilegɣanen. Wagi d tament n ttmer. Amek tament n ttmer? Ah? Amek teddukel tament n ttmer, neɣ? Tament n ttmer, spécialement i l'anémie. Tament n ttmer, tettwakkes-d si ttmer. Voilà, nekkni ad sxelḍeɣ tament akked ttmer. Tettwakkes-d si ttmer. Tettwakkes-d deg ttmer, d ddwa. D ddwa daɣen. Ih, d tiqecwula, normalement, teslatin, ṭhara. Nta txedmeḍ ṭhara, neɣ ad txedmeḍ ila timeɣra. Ini ɛedlen, ktiti lḥenni, tiqecwula-agi. Ack-itent ayen yesɛan ṣṣifa. À partir de ssilaḥ, ata win ara kem-id-yesfehmen. Wagi d Izqi tura, smekti-d kan s yisem-ik, Mass. Isem-iw Lhadi Udeḥman n Yiɣil Ɛli. Lhadi Udeḥman n Yiɣil Ɛli. Tanemmirt-ik, a Dda Lhadi. Azul fell-ak, a gma. Amek isem-ik keččini? Mustafa Amzian. Mustafa Amzian, ma d acu ɣ-d-tiniḍ tura keččini ɣef ccɣel-agi? Keččini, je suis un fabricant de la poterie. La poterie neɣ ifeqqi? Francis, bien sûr. Bien sûr. D kečč i ten-ixeddmen wigi? Ack-iten. Hḍer-aɣ-d ziɣ fell-asen akk amek i sen-qqaren, neɣ? D acu-t wagi tura? Tagi, c'est une glacière. Tessismiḍ neɣ amek? Tettaṭṭaf tesmeḍ normal? Ɣas deg unebdu? Meɛruf, teṭṭef akka tesmeḍ. Atan tagi ternam-as lfuḍa-nni. Tagi xedmeɣ spécial teslatin. Teslatin. Amek i sen-sawalen akk i ccɣel-agi, wagi, amek i s-qqaren? Tagi, c'est un choppa. Yelha i tissit n jus, irkul i waman. Ack-it. I wigi, ad tgreḍ idrimen, yak? Tagi, c'est des tirelires. Ack-iten. I tagi? Tacḥiḥt. Kif kif, am tagi. Kif kif. I tagi d taccuyt neɣ d acu-tt? Wigi, tagi, c'est des pots. C'est des pots de fleurs. Teznuzuḍ neɣ tesserseḍ-d kan? Naɛam? Tzemreḍ ad tezzenzeḍ? Bien sûr. Teznuzuḍ. Exposition et vente. Acḥal i tigi? Tigi xedment 10 000. 10 000. Telha, ack-itt. I tigi acḥal? Tagi acḥal? ifelfel tacwit. 150. 150. Eh, tigi? Tigi, c'est des boîtes à bijoux. Eh, ad tserseḍ deg-s lfeṭṭa, ddheb. Acḥal i tigi? 60000, neɣ? 60000. Walaɣ tikteb-d. Mačči nekk i t-yeznuzun. Akka, nessaram-awen afud igerrzen ihi di ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen. Attan ihi tettkemmil temzikkent neɣ l'exposition. Mazal-aɣ daymen di taddart n Ḥendis. Azul fell-akent. Fell-awen, semḥ-iyi. Walaɣ-d kan tigi. Tsersem-d tiqendyar akk i tyay. Neɣ ula d tiẓidanin-nni. D acu irkul i txeddmem dagi? Ah, tiqendyar n jida i d-yeffɣen aseggas-agi. Newwi-d akk les drapeaux daɣen. Ah, imaziɣen? Newwi-d les sacs-agi d aglim. Les poupées-agi, travail à main. Kenwi i tent-ixedmen? Ack-itent. I tigaṭutin-agi nwen, neɣ? Chocolat. Chocolat farci. Dagi d nnqac, nnqac n ɣelbi. U yella cwiṭ n ton kan, ur ẓriɣ ara f zik. C'était vite fait kan. Talfi d-tawim tigaṭutin n zik. Tilaq newwi-d, D tid-nni ay d-yuɣalen am tqendurt-agi n jida. Ncallah, ncallah, ncallah. Ad d-tuɣal tgaṭut n jida ad tt-ntett tura, yak. Tanemmirt-nkent. Azul fell-am. Salam. Ça va? Ça va. Nekkni n At Ɛebbas, Ɛli. Wagi d traditionnel deg Iɣil Ɛli. Tagi qqaren-as tasekrit. Tasekrit? Tasekrit. Txeddem s les bonbonnières, ayen i yeɛǧben. Wagi d ṭṭbaq. D ṭṭbaq. Wagi d lkacpu. Wagi. Tagi d tisekriyin tanya. Tagi d ssni. D ssni, srusun deg-s akk kullec. Srusun deg-s kullec. Wagi d aqecwal. Acu-tt? D aqecwal. Tagi d tasekrit tanya. Tagi d tiqraɛtin n lemlaḥ. D kemmi i tent-ixedmen? D yemma i tent-ixedmen. D yemma. Tagi qqaren-as les sous-tasses. Ah, srusun les sous-tasses. Les sous-tasses. Kenwi ɣas srusun fell-asen ayen i m-iɛeǧben. Wagi d ṭṭbaq. D ṭṭbaq daɣen i lxebz d weɣrum d. Tanemmirt a weltma. Ddut-d ihi yid-neɣ, mazal timzikkent-agi tettkemmil, atah jebden-aɣ-d daɣen ijeqduren-agi n dagi ack-iten. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-ak. Azul. Ulehna. Ulehna. S teqbaylit, s tmaziɣt. Amek a Mass, d acu yakk i d-theggam dagi? Dagi, leḥwayeǧ bessar, c'est l'artisanat en bois. Sɛa, enfin, teṭṭalayeḍ, llan lemtared, llan tqedḥin. Ini-d kan ismawen-nsen. Winna d lmetred. Anida-t lmetred? Wagi d lmetred. Wagi? Wagi d lmetred. Refd-it-id kan. Lmetred i s-qqaren. D acu d aqedduḥ. D aqedduḥ. Ad t-id-tessekneḍ ad t-nwali mliḥ. Hataya. Hataya. D axeddim ufus, yak? Ah, ufus, ufus. Axeddim ufus akk. Acki. Tiga dagi, d tiqedḥin. Tiqedḥin akkit. Ubeɛd-nni llant tjeblin, tifelwin. Akka. Tigi d tifelwin ubelluḍ. Akka, llan imehrazen. Amack-it umehraz-agi? Slama. Anti tjeɣlin daɣen? Anti tjeɣlin? Atan umehraz, acki-t. Akka tettwalim deg-s timzikkent, deg-s znuzun, furṣen tagnit dagi, mi d-rzan aṭas n yemdanen i wakken ad walin ccbaḥa n wayen xeddmen yilmeẓyen n taddart-agi n At Ḥendis. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak a Mass. Aql-aɣ daymen ihi di taddart n At Ḥendis, di temzikkent-nni neɣ l'exposition. D acu-ten akk wigi a Mass? Nekkni déjà nusa-d si Sedduq. Si Sedduq. S wid i ixeddmen zzit, naturel, végétal, ila les essences. Ad ɣ-d-tesfehmeḍ ihi ɣef zzit-nni? Nxeddem leḥwayeǧ i yellan traditionnel, ila uzemmur yemleḥ, nesɛa ḥbub nekkni ɣer-s tazart. Iniɣman nekkni. Aywa. Nesɛa tizemmit, axerrub d temzin. Nesɛa maṭic ifsaren akka s lemleḥ d yiṭij daɣen. Wa d axerrub weḥd-s. Nesɛa le sirop uxerrub. D acu-t wagi? Le sirop uxerrub. Umbeɛd nesɛa lǧuyut-aya, ila wayen i d-nettekkes deg zrariɛ. Zriɛa, la graine. La graine i m-iɛeǧben, ddellaɛ, afeqqus, d amaṭic, zriɛa. D kunwi i ten-id-ittekksen? Nekkni i d-itekksen, nekkni. Kunwi i ten-ixeddmen? Nekkni i tt-ixedmen. Alors, s wacu i nettwassen mliḥ, zzit uẓebbuj. Les premiers i t-ixedmen. Aẓebbuj. International. S lekwaɣeḍ-is, 0,8 d'acidité. Parce que aẓebbuj tura s llan imi t-nxeddem. Xeddmen-tt akk, netta yesɛa méthode s wacu yettwaxdem. Ma txedmeḍ am uzemmur, yettlaḥaq 20 degrés d'acidité. Yettawɣal yezmer ad k-ihlek. Nekkni s lekwaɣeḍ-is 0,8 d'acidité. Umbeɛd nesɛa tidekt. Tidekt. Tidekt, amadaɣ neɣ kul lǧiha amek i s-tebɣa. Nettekkes-d zzit-is lɛali. Lɛali. Umbeɛd nesɛa tin mi qqaren ḥebba sewda, ssinuǧ. Nesɛa noix de coco. La noix de coco, taya, elle est alimentaire, d ayen d tin ixeddmen i lgaṭu iẓẓan. Mbeɛd tesɛiḍ lleft, tesɛiḍ lxerbeɛ, tesɛiḍ luzerẓ amerẓag, luz aẓidan. Anda i tella akk zzerriɛa. Txeddmem-tt akkit. Tanemmirt, yerna d ddwa akk wigi, yak? Attan, par exemple, taqsirt-agi, le premier tt-ixedmen national. Sken-itt-id kan mliḥ. Zerriɛa, d taxsayt. D taxsayt, ha? Le premier tt-ixedmen taya, lɛali mliḥ, mliḥ. I la prostate, i la mémoire. Tanemmirt. La nature, nesɛa daɣen eucalyptus. Tiyi qqaren-as les huiles essentielles, tiyi nettekkes-itent-id s la vapeur. Timacinin daɣen nekkni i tt-ixedmen. Mbeɛd tesɛiḍ eucalyptus, tesɛiḍ romarin, la lavande, tamezzirt, tmezzirt. Akk anda tella teḥcict nezmer daɣen ad nekkes zzit. Tt-id-txedmem akka. Akka tudert n Uqbayli tcudd mliḥ ar tzemmurt d ugama. Nessaram-awen afud igerrzen di leqdic-agi. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit, tanemmirt. Semḥ-iyi kan, smekti-d s yisem-ik. Seg Ṣedduq i tenniḍ, yak? Nesɛa isem-is i tayi, d aǧuǧan. Tawilayt n Bgayet. Exactement. Tanemmirt-nwen. Merci. Newweḍ-d daɣen ar dagi, jebden-aɣ-d ijeqduren-agi lɛali. Azul fell-am. Azul, ɛeslama-nwen, tanemmirt-nwen. D acu-t akk leqdic-agi d-theggaḍ akka, weltma? Theggaḍ leqdic, amek i s-qqaren, traditionnel s tmaziɣt. Taṣlit-nneɣ. Acki-ten ayenni. Ata. Refd-it-id kan ad twali. Ata. D acu-t winna? Wagini, d ticemmaɛin sexdamen-ten, tma i teslit. I teslit. I teslit akka uḍhar. Ad t-id-terseḍ, lḥaǧa n tmaziɣt, berber. Yecbeḥ yerna acki-t. Hata. Wigad-nni daɣen atan ad twaliɣ berber irkelli. Hata berber akkit. Hata. Macki-t. Wagi ad txedmeḍ lɛada. Teslit. I wigad-nni atan, d tibalizin, ayen d isendyaq imaziɣen, yak. Tmaziɣt, kullec s berber, kullec s tmaziɣt. Amacki-t, Allah ibarek. Ibarek-ik. Wigi d ticemmaɛin. Ticemmaɛin daɣen. Kullec s ufus. Hata. Wigi les pots s ufus. Acki-ten. Atan daɣen wagi d aqecwal, yak. Aɛṭikem ṣṣaḥa. Acki-t. Wigi lɛada n teslit. Atan daɣen kabyle, acki-t. Hata. I wagi, d acu-t? Wagi diɣen? Wa, wa. Wagi. Wagi diɣen s teqbaylit, ha? Taḍellaɛt. Amacki-t. Umecṭuḥ, hata. Amacki-t. Kulci leqbayel yecbeḥ, yak. Aɛṭikem ṣṣaḥa. Ula d, ula refd-it-id kan. Wagi diɣen, hata. Acki-t. Kulci s teqbaylit. Kulci s teqbaylit, akka. Swa tajaddit-nneɣ. Anɛam, ih, d tidet. Tajaddit. I kemm n dagi kan deg Iɣil Ɛli? Nekki xaṭi, nekki deg Iɣil Naṣer, deg Uqbu. Deg Uqbu tusiḍ-d ar dagi, ad d-tsekneḍ akk ayen txeddmeḍ. Deg Uqbu, nekki deg Iɣil Naṣer. Iɣil Naṣer. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit. Atan tessneḍ ad thedreḍ. Ṣaḥit, aɛṭikem ṣṣaḥa. Tanemmirt, azul fell-am. Atan twaliḍ dagi daɣen, acki-ten. D aɣerbal winna? Wagi d aɣerbal. Aɣerbal tesburrem-as abernus. Wagi d ayla lḥenni. Acki-t. Tesɛa leḥwayeǧ-is akk. Kulci berber, yak imaziɣen. Kulci d ayla teqbayliyin. Acki-t. I wagi d tisumtiwin, neɣ? Wagi d tisumtiwin, llant akka, llant akka. Acki-tent. Teznuzum, yerna teskanayem-d akkagi, ma yella wi yebɣan ad yaɣ. N tcemmaɛt daɣen. I ṣṣak-nni, ackid. Tanemmirt a weltma, ṣaḥit. Azul fell-am. Aql-aɣ daymen ihi di temzikkent-nni n At Ḥendis. Aql-aɣ dagi jebdent-aɣ-d tẓidanin-agi, ack-itent. Amek isem-im a weltma? Umm Ɛmer Nada Asi, Sabrina. N dagi kan n Yiɣil Ɛli? Non, xaṭi, Ginduz, Madame Bouchna. N Ginduz, tusiḍ-d ar dagi wakken ad d-tsekneḍ akk ayen txeddmeḍ, yak? Voilà, les gâteaux traditionnels et modernes. Ini-aɣ-d ziɣ d acu txeddmeḍ irkelli? Xeddmeɣ kullec, xeddmeɣ nnqac, ṭṭemmina, leɛrayec, les cigares, les mini tartelettes, tčarak, les sablés prestige, Maghrebia. Ur xdimeɣ ara d'autres modèles, mazal daɣ d'autres. Mazal ad txedmeḍ ar zdat? Voilà, inchallah. Xeddmeɣ à domicile. Igerrez, tanemmirt a weltma. Aql-aɣ daɣen ad naweḍ ar weltma-tneɣ, azul fell-am. Labas a tamaziɣt? D acu-t akk leqdic-agi? Tamaziɣt ar tmaziɣt. Aḥuddu, aḥunnu fell-am. Atan ttwaliɣ yack-it leqdic-agi-inem, yerna yesɛa yakk la touche-nni n Imaziɣen. D acu ara ɣ-d-thedreḍ fell-as? Daymen txeddmeḍ-as la touche-agi n Imaziɣen, yak? Obligé, en fait, le thème, la carte, c'est quoi ? Alors, chic and original. Chic and original. Lḥaǧa chic avec une touche berbère, daymen. Weḥd-m i txeddmeḍ neɣ kemm d yemma-m neɣ? Azul fell-am. Atan mi d-usiɣ ar dagi, temmuger-iyi-d tmelḥant-agi, tenna-yi-d ttabaɛeɣ-kem di YouTube. Iɛǧeb-am leqdic-iw? Tanemmirt, ula nekk iɛǧeb-iyi leqdic-agi txeddmeḍ akka kemm d yelli-m. Aḥuddu aḥunnu fell-akent. Ṣaḥit, ar tufat. Mazal-aɣ ihi di temzikkent, akka tettwalim dagi llan yedlisen n tmaziɣt, ata jebden-iyi-d Ccix Lyazid, Rreḥba n tneqqisin, Rreḥba n tneqqisin, Deɛwessu n Lqayed, isefra n tefsut n tmedyazt. Azul fell-ak. Azul a weltma, azul kra n win i d-yettwalin taswiɛt-a leqdic-a, neɣ i d-yettwalin Ccix Lyazid ama da ama d berra. Dɣa aql-aɣ deg temzikkent neɣ tafsert. D kečč i d Ccix Lyazid, yak? Ccix Lyazid, nekk i yuran. Tettaruḍ idlisen? Ttaruɣ idlisen, nqeddec ɣef tmaziɣt. Anida tesselmadeḍ a Mass? D amnadi. D amnadi, chercheur. D amnadi, kraḍ deg UMCB, UMCB. Ɛegged kan ciṭuḥ a Mass. UMCB i d-isekren, UMCB ay d-irebban, aql-aɣ nqeddec i teqbaylit, taqbaylit d tayemmat, taqbaylit d nnif d lḥerma. Ayen i ɣ-iǧǧan, ma twalaḍ, ma twalam tamaziɣt neɣ taqbaylit tella deg timawit, nerra-tt-id ar tira, ur neqqar ara kan tella deg timawit. Llan wid yuran deg imezwura, ama d nerfed ama d Afulay, win yuran ungal amenzu deg ddunit, Aɣyul n Uwraɣ, ama d Yuba wis sin, neɣ Yuba sin, neɣ ad nerfed Ami Bṣal, yura ula netta daɣen les origines du peuple. Ad nerfed Uqellyul, ad nerfed tajmilt tameqqrant i Dda Lmulud Mɛemmri, i Bulifa, d Ben Sdira, d Dda Mulud Ferɛun. Nekkni aql-aɣ neɛreḍ ad nerru akken i qqaren adɣaɣ-nneɣ d tsekla. Tella tmedyazt, ayen yuriɣ tamedyazt, tella isefra n tefsut. D usizreg wis sin. Yella usizreg amenzu 2012, ɛawdeɣ azal 2019, asizreg wis sin. Dɣa wennɛeɣ-t, yella deg-s ayen yeɛnan amezruy, yella leɛwayed, yella ifeṭṭiwjen n tmedyazt, greɣ-as safi safi ayen yeɛnan la psychologie, dɣa ad nessufeɣ ayla-nneɣ ad tuɣal d tagraɣlant, leǧnas nniḍen ad issinen d acu d tamaziɣt, d acu d taqbaylit, d acu d leɛwayed-nneɣ, d acu d tasekla-nneɣ, d acu d axemmim aqbayli neɣ ixemmimen. Tanemmirt a Mass, ihi teskanayeḍ-d ayen turiḍ, teznuzuḍ neɣ? Aznuzu s ubuddu. Akka, tanemmirt a Mass, afud igerrzen, tanemmirt-ik.